No, Valerio no, da notte ho cercato, no, Valerio no Ufficial page, lo aspetto lì e ci si vederà, si farà un bordello Mi raccomando, buongiorno, lasciate un like e seguitevi Ciao Guarda, mi accoglio, allora ci fanno E se tu sei una pava come noi E se tu mangi il sugo, hai posto di ragù E se stasera Valerio è un c'è Prova a chiamarla anche te No, Valerio no